And now to point 3 and 4, centrifugal force and centripetal force. 遠心力と求心力についてお話ししましょう。Very often these two big words, centrifugal force and centripetal force, scare people. 聞いたことはありますが分かりづらいとは思いませんか？ I would like to think of them in a very simple way. Centripetal force is a force to the center of the turn. 簡単に言いますと求心力は回転の中心へ向かう力です。Centrifugal force will be a slight resistance to a force. 遠心力はその力に抵抗が加わったものです。Now, I am sure you still do not understand how we can use these two forces. これだけではまだ分かりませんよね。We are applying these forces in relationship to our body and in relationship to the couple. これをダンスに関連させていきましょう。So, for example, if I dance a feather step in foxtrot, 例えばフォックストロットのフェザーステップを例にとります。by simply creating the correct action of my feather step, フェザーステップを踊ってみますと、I naturally have a side of my body which is on the inside of the turn, 私のボディには回転の内側になるサイド、and a side of my body which works on the outside of the turn. それと回転の外側で働くボディに分かれます。Once again, as I mentioned, in relationship to inertia, these are natural forces. Therefore, we only need to understand how they work in order for them to be our friends. これらは自然な力です。ですので、その力がどういうものかを理解するだけで結構です。So, I said centripetal force is a force to the center of the turn. 求心力とは回転の中心へ向かう力だと言いましたね。Centrifugal force is a resistance to a force. 遠心力とはその力への抵抗です。Surely, a resistance to a force does not create power. 抵抗はパワーを生みません。Therefore, you now need to change your approach to a feather step. 皆さんのフェザーステップへのアプローチを変えていただきたいと思います。Because general approach, left side being positive side, left side swinging on the outside of the turn. 左側が積極的なサイドで大きくスイングしていくと考えがちだからです。I need to now therefore concentrate on the centripetal force on the inside of the turn. 私が集中したいのは回転の内側である求心力の方です。By creating energy on the inside of the turn, I will automatically pull my side which is on the outside of this turn. 回転の内側のエネルギーを感じることで外回りのサイドを生み出します。Before I go any further, I will show you a little exercise that you can practice in order for you to feel these two forces. これらの2つの力を感じるためのエクササイズをご覧に入れましょう。As I will show you the exercise, you will understand more how confusing the usage of these two forces can be. この2つの力の使い方がとても複雑であることが分かってきます。But before we go any further, let me ask Mazaki to join me on the floor, please. まず瀬古君にフロアに出てきてもらいましょう。So, if I am now centripetal force, so the force on the inside of the turn, まずは私が求心力となります。and Mazaki will be the centrifugal force, 瀬古君は遠心力になりま the す。 force on the outside of the turn, which has to be a slight resistance. 回転の外側の力で抵抗を持っています。You can now see that if Mazaki does not resist me, ここで瀬古君が抵抗をかけないと、we are not creating any power. パワーを生み出すことができません。
It doesn't matter how much pull I create, we do not create power. 私が引く力次第ではありません。I therefore need Mazaki to give me a slight delay in the movement, which will create a slight resistance, セコ君に少し抵抗力を作ってもらいます。in order for us to create centripetal and centrifugal force. ここで遠心力と求心力が生まれます。Who do you see as the positive part of this action? このアクションで積極的なのはどちらの方ですか？ Of course, from the outside, it looks as if Mazaki is running around me, and he looks like the positive part. もちろんセコ君の方がポジティブな方に見えるかもしれません。This is where these two forces can become very confusing. これが複雑なものに見せている落とし穴です。If we now try the same exercise, and I do not apply any force to the center of the turn, 同じことを私が全く力を使わないでやってみましょう。 and we now ask Mazaki to run gently around me. セコ君に私の周りを走ってもらいます。Okay. He is now using a lot of energy to run around me, 彼は自分でたくさんのエネルギーを使っています。but we're not creating any true power. でも私たちは本当のパワーを生み出してはいません。This is because we follow what we see. What we see is a very positive person on the outside of the turn. 目に見えるのは回転の外側の人の動きです。But what we need to understand is the person or the part of the body on the inside that creates that power. 本当に理解しなければいけないのは内側の人間こそパワーを生み出しているということです。So if we do this one more time in the correct way, Mazaki on the outside will look as if he is the positive part. セコ君は回転の外側で一見積極的に見えます。But in fact, it will give me a slight delay. I will be the powerful one on the inside of the turn. 彼がほんの少し遅らせることによって私が内側でパワフルになれます。I will pull to the center of the turn. Mazaki will give me a slight delay. This will create the true power. このことによって本当のパワーが生まれてきます。So, as you can see, these can be very confusing forces, and it is very important for you to understand how to apply them to the body and to the couple. この2つはとても複雑な力です。自分のボディとカップルとの両方にこの力を使うことが大切です。Thank you very much for your help, Mazaki. セコ君ありがとう。So, if we now relate this to my body, and we go back to the feather step we were discussing earlier, この力をフェザーステップに入れてみてみましょう。 if my right side is Luca and my left side is Mazaki, 右サイドがルカで左サイドがセコ君です。I do not apply the energy on my left side, which is Mazaki, going around on the outside, セコ君がエネルギーを発するのではなくて、but I apply energy on the inside of the turn. 回転の内側にエネルギーがあります。This can create true power. これが本当のパワーです。What you still see my left side being the positive one. 見た目には左側の方がポジティブですね。This where these forces can be deceiving. こちらは力を受ける方の側です。So, what you normally call negative side, which is the side on the inside of the turn, I call positive side. 回転の内側を私はポジティブなサイドだと思っています。That is the side where I concentrate on creating the power on the inside of the action. パワーを生むときに集中するサイドだからです。So, if I give you an angle view of a feather step, the positive side will be my left side in visual.
見た目にはフェザーステップは左側がポジティブです。Mechanically, if I use the forces, my right side moving down and backwards will be the side that is creating the power. 右サイドが後ろへ降りていきパワーを生み出します。That always allows me to be on balance and to balance my movement with power. そうすることでパワーを保ったムーブメントを作り、さらにバランスを保つことができます。If my activity is focused on the outside of the turn, that will always pull me out of balance. もし回転の外側に専念してしまうとバランスを崩してしまいます。Because now I'm not respecting the natural forces. 自然の力を大切にしていないからです。Gravitational, inertia, centrifugal, and centripetal. 重力、慣性、求心力、遠心力です。So you need to rethink every step you are dancing and find where is the inside of the turn. 皆様のステップもどこが回転の内側かを確認する必要がありますね。And that will help you to understand and to use centripetal and centrifugal force and therefore achieve better balance of movement and more power. 遠心力と求心力を使うことで力強くバランスよく踊ることができます。So once again, if I do show you a feather step very slowly, もう一度フェザーステップをゆっくり踊ってみせましょう。you can see the activity and the energy going through my right side backwards and downwards into my right hip, pulling me through. ご覧のようにエネルギーは私のヒップを通り、右、後ろ、下に引かれています。And not pushing me through, 押していくのではありません。which as you can see takes me out of balance. これはバランスを崩してしまいます。This is not only feather step, this is for any step in any dance. フェザーステップだけではなく、すべてのステップに当てはまります。Two walks in tango. タンゴの two walks。General approach, right side being the positive one. 右サイドがポジティブであると言われています。No balance. バランスよくありません。Understanding of inside turn, centripetal force. 回転の内側、求心力を考えてください。Left side moving back and down. 左サイドが後ろへ、下へと動きます。I'm grounded, I'm powerful, I am stable. 床に降りてパワフルで安定した踊りになります。I have balance of movement. ムーブメントにおけるバランスもあります。Therefore, any step, any action. If we go back to the throwaway over sway, スローウェイオーバースウェイを見てみましょう。general approach, right side being on the outside, positive action, no balance, and no power. 右サイドをポジティブにしますとバランスが悪くてパワーもありません。Left side being on the inside of the turn, pulling. 左サイドが回転の内側で引っ張ります。Stability and power. 安定してパワーがありますね。So if I show you this in position, again, you will see my right side be what seems to be the positive side. 右サイドが積極的に見えます。But all the work is done from my left side, pulling me to the center of my own turn. 本当は左サイドを中心に向かって引いていきます。Impetus turn. インピタスターン。If we stay again to the same steps we mentioned earlier. 先ほど説明したステップを見ていきましょう。I am now dancing on the inside of the turn. So my left side will be my positive side on the inside of the turn. 私の左サイドが回転の内側でポジティブなサイドになります。
Now, if we relate this to two bodies, 2人で踊りますと therefore to the balance of the couple, カップルにおけるバランスです。 balance of the couple in movement. ムーブメントにおけるカップル間のバランスです。 We always have an inside of the turn and outside of the turn as a couple too. 2人の間でも回転の内側と外側が生まれます。 So let's move backwards to the feather step. フェザーステップを例に戻ってみましょう。 Who is on the inside of the turn if I had Lorraine in front of me? ロレインと組んでいますとどちらが回転の内側でしょう。 Lorraine would be on the inside of the turn. ロレインですね。 So, in relationship to my head and to my partner's head, 私の頭とロレインの頭の関係は I need to make sure that my head doesn't power through 私は外回りですので because I'm on the outside of that action. 私の頭は積極的には動かしません。 Therefore, I need to make sure that the person on the inside is now pulling and creating the positive action to the step. 内回りにいる人がより積極的になっていきます。 If I am doing an impetus turn, and this is where things can become confusing, インピタスターンの場合、特に複雑ですので注意してください。 because in relationship to my body, 自分自身のボディでは my left side is on the inside of the turn. 左側が回転の内側です。 In relationship to the couple, the pull will be created from the right side カップルの間では右側が積極的に引かれます。 because my partner is now in this position. パートナーがこの位置にいるからです。 Therefore, as personally I am very aware of my left side, 私自身左サイドをしっかりと意識しますが、 as a couple, I am very aware of my head moving to the center of the turn. カップル間では自分の頭が回転の中心に向かって動いていくことを意識します。 So now I have two forces, my own personal centripetal force, which is what my left hand is doing, 2つの力が同時に存在します。自分自身の求心力、 and the couple one, which is what my head is doing. そしてカップル間での力、つまり私の頭の動きです。 I do not expect you to understand the usage of these forces just by looking at me doing this. Remember, 3 levels of understanding. So I need you to once again pause your video, find a partner, and try to create these forces and feeling these energies. Where are they going? Where do they want to go? How can I redirect them?